Tere! Kui ma lasin välja video Varro võiks elada lasta, siis mõnda aega pärast seda sain ma teada, et Malle Pärn on seda videot nagu kommenteerinud kusagil kommentaariumis ja ta on mulle heitnud ette seda, et ma ei räägi kultuurkeeles. Ja siin mul tekis selline küsimus, et aga Malle, mis asi üldse on kultuurkeel? Et oskad sa mul äkki seletada? Sellepärast, et ma ei tea, kas sa oled näinud seda, mis moodi kurdid kirjutavad, et väga paljud kurdid tegelikult kirjutavad meie mõistes nagu vigases eesti keeles, mõnikord on ka lause ehitus vale, et kas see ei ole kultuurkeel. Ma vaidlen sulle vastu, kurtidel on oma kultuur ja sellest on räägitud väga pikka aega, mismoodi kurtide kultuur on kuuljate kultuurist erinev ja igas kultuuris on oma subkultuurid ja nii edasi ja nii edasi, nii et öelda, et mingi asi ei ole kultuurkeel on pehmelt öeldes lollakas, nii et siin kohal ma tahaksin pikalt saata. Aga ma mõtlesin, et ma ei tee seda. Aga siis otsustasid sa järsku lavale ronida öelda, et trummimasina on liiga kuradi vali. Malle Pärn on nii imelik inimene, nagu ta on imelik inimene, tõsiselt imelik. Ma tahaks öelda, et ta on nagu friik, aga ma ei tea, võibolla see ei ole nagu kultuurne asi, mida öelda. Et kes veel ei tea, siis Malle Pärn on vabakutseline näitleja, kes kuulub erakonda EKRE ja kes on objektiiv.ee kolumnist. Et see on nagu ühes, nagu veits nagu siuke üsna kokkuvõtlik selle inimese kohta. Aga noh, ma ütlen ausalt, teate, see kõik on okei. Poliitilised maailma vaated, olgu mis nad on, kirjuta oma asju, kuhu iganes sa tahad. Mul on pohvi, eks? Aga Malle, sa oled tegelikult ikkagi väga imelik inimene. Ja ma kohe seletan, miks. Et ma alustaksin siis kohe sellest viimasest suurest jamast, mis oli, et et inimesed räägivad seda, et sa olevad EKRE suvepäevadel arvanud, et perestroika trummimasin oli liiga vali ja siis selle asemel, et minna sellest tümakast eemale, läksid sa lavale ja segasid bändi laval. Ma südamest loodan, et see on üks suur vale, sest et vastasel juhul oled sa täiesti andestamatult loll ja silmakirjalik inimene. Malle, me oleme sinuga tegelikult ju kolleegid. Me oleme mõlemad näitlejad. Ja mis tähendab seda, et me töötame laval. Ja mina olen nagu õppinud ikkagi seda, et kui teine inimene on laval ja teeb seal tööd, siis teda ei tohiks seal segada. Kas sina ei ole seda õppinud või? Ma olen käinud teatris ja ma olen näinud lavastusi, mis mulle absoluutselt ei meeldi. Aga ma ei ole kordagi läinud lavale ja öelnud mingisugusele näitlejale, et kuule, et ole hea, räägi natukene vaiksemalt, sellepärast, et see ei ole usutav praegu. Või et kuule, et sa tulid paremalt poolt sisse, et võta see stseen korra niimoodi alguses peale tule vasakut, mulle meeldiks niimoodi rohkem. Eks? Vahet ei ole, kas tegu on teatri, stand-up, komöödi või mingisuguse muusikalise etteastega. Ära sega esinejat laval. Ja eriti veel sellepärast, et sulle ei meeldi. Kelleks ennast pead? Miks sa oled selline egoist? Mulle ei meeldi, ergo kõik on valesti. Ja kui sa ütled mulle, et mina ei räägi kultuurkeeles, siis sinu lavale marssimine näitab seda, et sina oled veel kuradi kultuuri kaugem inimene kui mina. Ja üldse tegelikult, Malle, vaata, sellise probleemiga, et see on liiga valib, tegelikult tuleks minna hoopis helimehe juurde, mitte nagu bändi juurde lavale. Vähe sellest, et sa ennast EKRE suvepäevadel lolliks teed, siis sa teed ennast Facebookis ka veel lolliks. Nimelt, sa palud, et inimesed seletaksid, mida pakub inimestele tohutu valjuks keeratud tantsumuusika. Ja kui inimesed tõstatavad selle sama EKRE suvepäevade teema, siis sa lähed endast täiesti välja ja ütled, et ma ei räägi mingis konkreetsest juhtumist, ma räägin probleemist, Malle. Vaata, see juhtum, see konkreetne juhtum on seotud sinu probleemiga väga tihedalt. Sinu loll käitumine EKRE suvepäevadel on kuum teema. Inimesed teavad ja inimesed mäletavad ja loomulikult nad loovad selle seose. Miks peaks inimene rääkima siis mingisugusest hypoteetilisest bändist? Malle, kas sulle meeldib tsensuur või? Sa ütled, et 70-ndatel ja 80-ndatel ei olnud võimalik muusikat nii valjuks keerata, kuna nõukogude maal olid reeglid. Malle, praegu on ka reeglid.
tegelikult ikkagi on kehtestatud teatud mürapiirid, millest ei tohi üle minna, aga noh, ilmselt sa ei tea seda. Ja sa vastad ühele kommentaarile, ma praegu tahan, et selle valjumusea kaitsjad räägiksid sellest, milleks see hea on. Sa ju tahtsid teada, mida valimuusika inimestele pakub. Aga nüüd otsustasid, et sa tahad teada, miks see hea on. Need on tegelikult kaks täiesti erinevat asja. Ei ole vä. Miks on vaja detsibelle? On teema. Sa vahetasid jälle teema ära. Mida sa lõpuks teada tahad? Malle, mida sa teada tahad? Palun püsi ise kontekstis. Margus Leppa viskab ühel hetkel vestusesse 2 senti ja ta küsib tegelikult väga õige küsimuse minu arust, et kas Malle tahab tegelikult oma seisukoha tunnustust ning lisab siis sinna otsa selle, et äikese detsibelid on ka väga kõrged. Ja siis Malle sa vastad, et looduslike detsibelle ei saa võrreda elektrooniliste ja mehaanilistega muide. Kas sa tahad öelda, et eksisteerib erinevad tüüpe detsibelle, et on olemas looduslikud detsibelid, on olemas elektroonilised detsibelid ja mehaanilised detsibelid, et nagu heli kui nähtus eksisteerib nagu erinevat moodi heli. Nagu, Malle, palun ole kallis ja saada mulle see viide, kus kohas sa sellist paska lugesid. Nagu tõsiselt, saada mulle see viide, ma loen seda huviga. Kui kommentar räägib sinu poolt, aga vestluse kontekstist väljas, siis sa ei virise, et see ei ole teema. Absoluutselt, vaid räägid kaasa, ise ka kontekstist väljas. Malle, kuule, kas sulle meidib tsensuur või? Sa kindlasti oled juba tähele pannud, et ma küsin nüüd juba 2. korda, et kas sulle meidib tsensuur. No see oli nüüd 3. No vaata, see ei ole enam tegelikult vist mingisugune saladus, et sa oled raamatudes roppe sõnu maha sodinud. Ja mul on sul üks üllatus, et see on tegelikult tsensuur. Aga mind häirib üks asi veel ja mind häirib tohutult see, kuidas sa seda põhjendad. Nimelt sa oled ühes intervjuus öelnud, et ma vihkan ropendamist. Minu perekonnas pole seda kunagi tehtud ja mina ei suuda mõista inimesi, kellel täiesti puudub igasugune empaatia võime. Ühesõnaga, Malle Pärn, sa oled selline inimene, et sa võtad endale õiguse tsenseerida raamatuid, mis muuses ei ole üldse sinu omad, vaid raamatukogu omad. Sa võtad õiguse endale neid raamatuid tsenseerida puhtalt selle pealt, et sulle ei meeldi roput sõnad. Sinu egoism on lihtsalt vapustav. Ja sa oled selles intervjus öelnud ka sellist asja, et tänapäeval peaks tohtima ebatsensuurseks lugeda neid samu sõnu, mida meil kultuuri alguses peal on tabuks peetud. Paraku jah, kui ametlik kirjakeel ebatsensuurset sõnu ei väldi, siis neid ju enam polegi. Ja pole järelikult ka kultuuri. Malle, ma lihtsalt küsin huvi pärast, kas sa oled muidu kursis sellega ka, et vanad eestlased kasutasid väga palju sõna sitt? Sest et seasitt oli väetis, samamoodi lehmasitt, eks ole. Inimesed ise ka käisid sital. Ma ei tea, ma õppisin seda koolis, et vanasti minu kirjandusõpetaja ütles mulle, et vanasti inimesed ütlesid. Sõna sitt oli täielik norm, see oli normaalne. Sõna sitt ei olnud ropp sõna. Aga nüüd ühel hetkel keegi kusagil leidis, et sõna kaka ja sõna sõnnik, et need on kuidagi viisakamad. Millest tuleb siis kiire järeldus, et sõna sitt ei ole olnud kultuuri algusest peale ebatsensuurne. Ja nüüd mul tekibki siin kohas küsimus, et kus kohas me nüüd tõmbame selle piiri, millal algas siis see kultuur? Kas see oli enne sitta või see oli enne kakat? Ja kui ropp sõna ei ole enam inimeste arvates ropp, siis sa ütled, et kultuur on kadunud. Kas sa oled lollakas peast või? Pigem on kultuur arenenud sinna maale, kus üks sõna ei ole enam ropp. Ja see areng, ma saan aru, mõnel inimesel ei meeldi. Areng, ka taand areng on areng. Et kui ühel hetkel siis sinu arvates kultuur nii-öelda taand areneb ja ropp sõna ei ole enam ropp, siis ikkagi on kultuur arenenud sinna maani, et see sõna sitt näiteks ei ole enam ropp sõna, ehk ta on selles kultuuris normaalne sõna, mida kasutada. Kultuur areneb, vaata kultuur, vaata see, võibolla sa ei tea,
Ma saan aru, konservatiivid üldse ei saa nagu aru, et maailm areneb. Ma saan sellest aru, ürita praegu nagu kaasa mõelda. Kultuur on pidevas arenemises. Ja ühel hetkel, näiteks väga pikka aega on eesti keeles olnud normaalne kasutada sõna neeger. Aga siis tuli tõhet üks suur Karin Munne, perekonna nimedega Helmed. Ja siis nad hakkasid kasutama sõna neeger. Ja siis tuli see Kristiina Ojuland, kuigi ma ei tea, et nüüd on neile kadunud, aga noh, vahet ei ole, et tühi koht on see inimene nii kui nii. Ta kasutas ka vahepeal sõna neeger. Ja räägiti hästi negatiivselt kogu aeg, et neegrid tulevad vägistavad ja nii edasi. Ja ma ütlen ausalt, sellest tulenevalt minu arust on Eesti kultuuris tekkinud see, et neeger on nüüd juba tabu sõna. Sellepärast, et teda kasutatakse nii negatiivses tähenduses ja mina esiklikult tunnen, et meie kultuur võiks nüüd areneda sinnamani, kus sõna neeger on veits nagu sukkane halb sõna, mida kasutada. Aga see on ainult minu arvamus, eks? Et ühe sõnaga, mida ma üritan ikkagi sulle seletada, on see, et sõnade tähendused, kõik need asjad, need nagu muutuvad. Vaata, noored ka teevad, nad snappivad ja nad käivad instas ja nad teevad selfisid või siis enekaid või endleid või midagi. Vaata, keel areneb ja kultuur areneb, aga sa oled kõrgharidusega inimene, sa vist ei saa nendest asjadest aru. See on tegelikult räigelt kurb. Ma ei ürita öelda, et ma olen sinust targem. Ma ei usu, et ma sinust targem olen, aga mul on mingisugune, nagu ma üritan sulle lihtsalt seletada, nagu, et kuidas asjad nagu reaalses maailmas käivad. Malle, ma arvan, et üldises plaanis sa peaks natukene puhkama, sellepärast, et sa ajad suust sitta välja. Vabandust, sa ajad suust sõnnikut välja. Ei, tead, mis asja? Sa ajad suust sitta välja, mitte sõnnikut. Sitta. Nagu sitt. Malle, kas sa tahad kõik need ropud sõna minu videos maha sodida? Palun tee seda. Kohtume järgmine kord ja Malle, palun puhka. Eks, Malle Pärn, palun puhka. Huvitav, kas latte joomine on nagu Eesti mõistes nagu kultuurne tegevus? Või tarbin ma mingisugus sisse rännanud probleemi? Ma ei tea, pohu ei ole. Teeks hea meelega Malle Pärna pisaratest endale latet, kui saaks.